Yan mga pinsan ko. Ayan pa sila. Hello, ma'am. Happy eating. Hello, sir. Kaway. Kita na yung vlog ba niyo dyan. Ay, hello, hello, hello. Wala naman kami dyan. Hello naman. Ayan na. Kape. Kape tayo, double cats. Pika. Sila, Aurea. Hi, Karbi. Hello po. Day. Mi. Enjoy lang kayo, ha. Oh, enjoy lang. Hello, Mama Rick. Ay naman, nahuli ako nakain ng ice cream. Para ko nagtindang ice cream. Aliya ka din do. Nauna buchi. Hello po kasi. Ayan na. Ha?